zupełnie inaczej niż legitymizacja władzy w innych krajach europejskich. Dlaczego jakiś rząd wygrywa wybory, nie wiem, w Niemczech, w Polsce, Francji czy gdzie indziej? Dlatego, bo obiecuje ludziom, że będzie się im lepiej żyło, może pokazać, że im się lepiej żyje, że na przykład więcej zarabiają, płacą niższe podatki i ogólnie jest im lepiej, tak? To jest bardzo prosty sposób wygrania wyborów w większości demokratycznych krajów. Zapewnienie większego dobrobytu swojej ludności i przekonanie ludzi co do tego, że dalsze rządy, nowe rządy ten dobrobyt zapewnią. W przypadku Rosji ten sposób legitymizowania władzy, czyli uzasadnienia, dlaczego ktoś ma rządzić, a ktoś nie działa. Działa inny sposób, mianowicie działa legitymizacja przez pokazanie, że jest się krajem potężniejszym od innych. W związku z tym ten sposób, w jaki Zachód postanowił wpłynąć na Rosję w związku z konfliktem ukraińsko-rosyjskim, jest, jakby to powiedzieć, z definicji nieskuteczny. Z faktu, że poziom życia w Rosji się obniży wskutek wprowadzenia sankcji, nic nie wynika dla siły i pozycji Putina w Rosji. Zresztą, i to ważne jest w tej dyskusji, to nie chodzi tylko o Putina, bo to nie jest, sądzę tak, że mamy do czynienia z tak zwanym wyjątkowo złym człowiekiem, tylko mamy do czynienia niestety z pewnym sposobem funkcjonowania i rozumienia władzy w Rosji. Dlaczego Putin po zajęciu Krymu zdobył tak wysokie poparcie, 80%? No właśnie dlatego, ponieważ ważniejsze z punktu widzenia większości Rosjan jest pokazanie, że Rosja jest potęgą, niż to, że im prywatnie żyje się lepiej. Krótko mówiąc, większość Rosjan może się pogodzić z gorszym swoim statusem, z mniejszym dobrobytem, z tym, że jest mniej dóbr, mniej towarów, że żyje się im gorzej. Znacznie trudniej im się pogodzić z tym, że ich kraj będzie postrzegany jako kraj słabszy, jako kraj, który nie jest imperium, że będzie postrzegany jako kraj, którego inni się nie boją i nie traktują go jako potęgę. Tu jest tak naprawdę pogrzebane i dlatego mówię o swoim pesymizmie, bo cała historia, nazwijmy to tak, ostatniego konfliktu zaczęła się od tego, już szukając, nie wiem, Bóg wie gdzie przyczyn, od prostej skądinąd rzeczy, że większość Ukraińców postanowiła poprzeć, albo inaczej, odrzucić dalsze projekty stowarzyszeniowe Ukrainy z Rosją i z innymi krajami azjatyckimi, odrzucić ten projekt putinowski Unii Euroazjatyckiej, a zwrócić się do Zachodu, prawda? Czyli poprzeć projekt stowarzyszenia z Unią Europejską. I to był tak naprawdę ten pierwotny przedmiot sporu. Okazało się w tym momencie, że większość ukraińskiego społeczeństwa woli zwrócić się ku Zachodowi. Został obalony reżim Janukowycza, zostało przeprowadzone demokratyczne wybory i teoretycznie można by było powiedzieć, że wszystko działo się tak, jak się poniekąd gdzieś powinno, czyli jest niepodległe państwo, to państwo zmienia swoją politykę, próbuje stowarzyszyć się z Zachodem. No i co się wtedy wydarzyło? I to jest właśnie ta druga część tej opowieści. Najpierw Rosjanie zajęli Krym, przy czym warto zauważyć, że to zajmowanie Krymu wyglądało całkiem inaczej niż co się dzieje teraz. Początki były, bym powiedział, całkiem spokojne, w tym sensie, że nie wiem, czy były w ogóle jakieś ofiary w czasie tego zajmowania Krymu, jeśli były, to one były nieliczne. I wszystko odbywało się w taki bardzo zakamuflowany sposób. Dlaczego? Dlaczego moim zdaniem Putin badał reakcję Zachodu. Opowiadał, czy przedstawiał to zajmowanie części formalnie terytorium Ukrainy w taki sposób, żeby nie narazić się właśnie na zarzut, że to pociąga ze sobą dużo ofiar, że prowadzi do eskalacji konfliktu, że jest czymś bardzo niebezpiecznym. Pojawili się tam ludzie, tak zwane zielone ludziki, do których tożsamości można było twierdzić, jak zresztą Putin mówił, że każdy może sobie kupić zielony mundur w sklepie. Tak czy inaczej, wszystko to odbywało się w sposób, bym powiedział, w miarę ostrożny, ale widząc, że ta operacja nie spotkała się tak naprawdę z żadną ostrą reakcją, posunął się dalej, tak? Czyli zaczęło się odzyskiwanie, zdobywanie, bo to można tam na różne sposoby mówić, części wschodniej Ukrainy. Wydaje mi się, że mówienie tutaj o wojnie domowej jest nieporozumieniem. Wojna domowa to jest sytuacja, kiedy w obrębie tego samego narodu dwie grupy ze sobą się ścierają. Tu mamy do czynienia jednak z bardzo wyraźnym elementem interwencji obcej. No nie możemy mówić o wojnie domowej, kiedy tak naprawdę konflikt toczy się
jest utrzymywany dzięki obecności obcych wojsk. I te obce wojska to jest też bardzo istotne, żeby zobaczyć pewną dynamikę tego konfliktu. Jeszcze 2 miesiące temu Rosjanie wypierali się, twierdzili, że tam, oni nie mają z tym nic wspólnego, nie ma rosyjskich wojsk, nie ma rosyjskiej broni, ich obecność jest, nazwijmy to, wyłącznie jest pewną formą presji wywieraną na Ukrainę, żeby Ukraina stała się krajem federacyjnym i żeby mieszkająca na wschodniej Ukrainie ludność rosyjska nie była prześladowana, bo taka była mniej więcej ta opowieść rosyjska na początku, 2-3 miesiące temu. Teraz jeśli popatrzymy na to, że na przykład nie, 2 tygodnie temu sami przedstawiciele tych władz separatystów na wschodnim Ukrainie zaczęli wprost przyznawać się, jak duże poparcie militarne otrzymują z Rosji. Najpierw pojawił się jeden konwój humanitarny, który właściwie najpierw nie wjeżdżał, potem jechał przez granicę. Teraz tych oznak obecności militarnej rosyjskiej jest coraz więcej. Kilka dni temu pojawiło się otwarcie drugiego frontu, tak to nazwijmy, czyli nagle okazało się, że te zapędy rosyjskie nie zatrzymują się tylko tam, nie wiem, w okolicach Charkowa czy Doniecka, tylko że został otwarty front, który zmierza w stronę Odessy, prawda? Czyli łączy, czy odcina już bardzo dużą część Ukrainy. No i co się dzieje, jakby powiedzieć, jaka jest reakcja na to? No, reakcja Zachodu na to, czyli sankcje, wydaje mi się, jest całkowicie niewspółmierna. W krajach Unii Europejskiej nie ma świadomości naszej, nie ma takiej determinacji, która potrafiłaby zrównoważyć tę determinację Putina, która jest z kolei napędzana, jak powiedziałem, tym sposobem legitymizacji władzy. Znaczy Putin, żeby utrzymać się przy władzy i żeby zachować poparcie większości Rosjan, musi pokazywać potęgę swojego państwa. Żeby ją pokazywać, musi zdobywać dalsze części Ukrainy. Żeby to powstrzymać, czyli jedynym sposobem powstrzymania tego byłoby albo bardzo duże wzmocnienie militarne Ukrainy, no bo ona jest na tyle słaba, że nie jest w stanie poradzić z siłami Putina, ale właśnie na to jakoś nie bardzo widzę, żeby była gotowość w krajach Unii Europejskiej. A formuła stosowania sankcji, które będą wpływały na pogorszenie się poziomu życia w Rosji zwykłych Rosjan, wyraźnie nie działa, ponieważ to ich gdzieś nie przekonuje, bo to nie jest ta forma. W związku z tym obawiam się, że może się to skończyć tak, że powstanie jakiś organizm, albo że nie skończy się tylko na podziale Ukrainy, tylko część Ukrainy zostanie oderwana od kraju i albo będzie samodzielną jakąś tam, nie wiem, Noworosją, albo czymś tam jeszcze połączonym z Rosją, ale na tym się obawiam, że nie skończy, ponieważ tym dalekosiężnym celem Putina jest odzyskanie kontroli nad całą Ukrainą. I to nie tylko w taki sposób, że on, myślę, że tutaj zdaje sobie z tego sprawę, że nie da się tego zrobić w sposób militarny, to znaczy zainstalować wojsk rosyjskich na Ukrainie i po prostu podbić, tylko doprowadzić do takiego stanu, żeby sami Ukraińcy po, nie wiem, paru miesiącach mieli tak serdecznie dosyć tego, co się dzieje, żeby wrócił inny, oczywiście, bo już nie będzie Janukowicz, tylko jakaś inna postać, która zmieni politykę ukraińską na prorosyjską. I obawiam się niestety, że to jest w tej chwili bardzo pesymistyczny, ale najbardziej prawdopodobny scenariusz, bo żeby go powstrzymać, Ukraina musiałaby, że tak powiem, stanąć na własnych nogach. Żeby stanąć na własnych nogach, musiałaby dostać dużą pomoc od Zachodu, finansową. Żeby tę pomoc dostać, musiałaby być w stanie ją zużytkować, ale nie jest w stanie jej zużytkować, ponieważ Putin szantażuje i używa środków, na które Ukraina nie potrafi odpowiedzieć. Nie potrafi odpowiedzieć, bo nie dostaje tego, co musiałaby dostać, żeby to zrobić, czyli silnej pomocy militarnej. Ale nie dostaje tej silnej pomocy militarnej, ponieważ Zachód boi się jej udzielić, bo boi się Putina. Niestety jesteśmy w związku z tym w ślepej uliczce i moim zdaniem tak to wygląda, że możemy być wkrótce, przez to rozumiem kilkanaście miesięcy, świadkami powrotu Ukrainy do rosyjskiej sfery wpływów, częściowo dlatego, bo część zostanie opanowana przez siły militarne, a częściowo dlatego, że po prostu duża część ludności zniechęcona tym, co się dzieje i ofiarami ponoszonymi i brakiem solidarności i wsparcia ze strony Europy odwróci się od swojego pierwotnego założenia. Thank you. And a short comment of Mr. Shevchenko and then Mr. Kornik. Я благодарю всех коллег за критику, за острые высказывания. Очень интересно были дискуссии.
dyskusję